Est-ce que yella deg wasmi twalam ay atmaten tamɣart tessenher atraktur? Ibba ass-agi attan zdat-wen ad tt-twalim. D setti-s n umeddakel-agi-inu, yaxi tetḥeqqeḍ tessen ad tenher. Ad kan ad tekraẓiḍ dagi, ad ɣ-terkeḍ. Attan, wali Allah ibarek, ines ur tessin ara. Wallah ar teddimari a xuya, wali, wali. Ak iqqar umeddakel-agi-inu timɣarin akk, si Bummu tferqen lwert-nni, inna-k taggasent teqqar, "Agara qqimeɣ hna ya mutqaci." Ay abuhal, ay amurḍus, ad isɣezzef Rebbi di leɛmer-is. Ur tessineḍ ad thedreḍ, ur d-ifka Rebbi ḥeqq Rebbi, la génération-agi n tura ar teddiga direct. Wali kan, Allah ibarek, ihedder asmi tella d tilemẓit tagi, amek. Wallah, ar cukkeɣ ar jeddi-k ar yerwa akk, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan. Ay, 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 de toute façon, dlili, Allah ibarek, xmus, neɣ muc ad sen-nweṣṣet daɣen, Allah ibarek, Allah ibarek. Walam tiqbayliyin neɣ aytmaten, ma as-tehwu, zemrent i kullec. Ma as-tehwu, bien sûr, axaṭer ar taggara-agi, ad stehzayent cwiya.